PGR VGR aputhak kachesong kapangtang dunji aphan pura Karbi National Organization KNO atum Litsong Rongphar lapen asangho aphan kachetongdam ahoklo nonapor karbia khe atum longri longpat aduya hoi kacherai kom lapen aron repen longle kacherai mate PGR VGR along aron repen kebe kechia so tum aphan tharlinang ji pura kachesong pangtang ja aphan pura PGR VGR aputhak kachesong kapangtang dunji pura Karbi National Organization mate thihek pen KNO atum Litsong Rongphar lapen asangho aphan kachetongdam Lason sin non e pranke anso se PGR VGR aputhak kachesong pen chenglok khei long ri kacherai kom ja aphan kachesong aside do anta klemtam rapet nang pusi Karbi National Organization mate thihek pen KNO lapen Litsong Rongphar lapen asangho tumang bong chingki chengwai RD pipomlo Litsong Rongphar lapen asangho aphan kachetongdam ahot Karbi National Organization mate thihek pen KNO amepu Sarmon Hanse Dunmephi Rosmeli Bepi Dunmephu Bijoy Hanse Kongchun Bangpi Sangping Tipi Rap Kongchun Bangpi Songgita Kropi Dihin Rembang Rebecca Singnarpi Bimol Singnar Indira Lapen Kalpana Rongpipi Anparta asangho tum chetongdam News Desk Report Northeast Karbi Live